Singx Nzung 800 nduoh. Wuov pin sou ninh nyei zaang, mv zeiz zaang oc. Naaiv ninh nyei yiemc hnangv. Naaiv Ging-Sou ndaauv jiex dongh mv yiemc, dongh mv zaang. Ninh norm hoc dauh gorngv Ziouv nyei leiz-latc se hnangv dang, hnangv norm dang. 105 wuov yiemc, Ziouv nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. 106, yie houv jienv lingc laengz ngaengc waac, yaac laengz ei jienv baengh fim nyei leiz zoux. 107, O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. 108, O Ziouv aac, tov zipv yie nyei nzuih ceng nyei waac benx ziec nyei ga'naaiv. Mbienv nzuonx bung oc. Yaac njaaux yie hiuv duqv meih nyei leiz. 100 nduoh, yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. 110, orqv mienh zaeng koux oix hlopv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. 111, meih njaaux yie nyei waac, meih njaaux nyei waac se yie yietc liuz nzipc nyei buonc, yaac bun yie nyei hnyouv a'hneiv haic. 112, yie liepc dingc hnyouv gan meih nyei leiz-nyeic, yietc liuz gan taux daauh taux mueiz. Norm hoc dauh kaux Ziouv nyei leiz-latc duqv longx. Naaiv Saa^metv, mv daaih janx mbuox gorngv deix waac oc. 113 yiemc, maaih i diuc hnyouv nyei mienh yie nzorng haic, mv baac yie hnamv meih nyei leiz-latc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc duqv maaih i diuc hnyouv. Se gorngv mbuo maaih i diuc hnyouv nor, Tin-Hungh nzorng haic mbuo oc. Mbuo oix zuqc hnamv ninh nyei leiz-latc hnangv. 114, meih zoux yie bingx nyei dorngx, yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. 115, zoux orqv nyei mienh aah! Biaux nqoi yie maah! Weic bun yie leih haih gan longx yie nyei Tin-Hungh hatc nyei waac. Naaiv se zoux orqv nyei mienh Tin-Hungh maiv oix oc. Ninh gorngv heuc leih nqoi ninh oc, biaux nqoi ninh. Dongh naaiv, biaux nqoi yie maah! Mbuo zoux orqv nyei mienh Tin-Hungh mv oix. Ninh oix mbuo zoux longx hnangv oc. 116 yiemc, tov ziux yie, tov ziux meih laengz nyei waac baav jienv yie, bun yie duqv ziangh jienv. Yie maaih lamh hnamv nyei yaac tov maiv dungx bungx ndortv, weic bun yie maiv zuqc nyaiv. 117. Tov baav jienv yie, yie ziouc yiem duqv longx yaac zanc-zanc taaih meih nyei leiz-latc. 118. Meih nqemh maiv ei meih nyei leiz-nyeic nyei mienh. Ninh mbuo guv guaix nyei za'eix se maiv lamh longc. 119. Meih zorqv lungh ndiev nyei orqv mienh funx hnangv hlieqv nqaiv nor. Weic naaiv yie hnamv meih njaaux nyei waac. 120. Yie sin zinx weic zuqc yie gamh nziex meih. Yie yaac gamh nziex meih siemv nyei waac. Nor hoc dauh ninh gorngv, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz-latc. Aa^gin nyei waac. 121. Yie zoux nyei se baengh fim horpc nyei. Tov maiv dungx guangc yie. Yiem zeix yie wuov deix nyei buoz-ndiev. 122. Tov beu jienv meih nyei bou bun yie duqv longx, maiv dungx bun zoux maux nyei mienh zeix yie. 123. Yie zuov gau meih nyei njoux en caux meih zoux ziangx meih baengh fim laengz nyei waac. Yie m'zing zungv maiv njang aqv. 124. Tov meih ziux meih horpc ziepc zuoqv nyei hnamv mienh dorh meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 125. Yie se meih nyei bou. Tov bun yie bieqc hnyouv weic bun yie mengh baeqc meih njaaux nyei waac. 126. Ziouv dingc zuiz nyei ziangh hoc taux aqv, weic zuqc meih baamz meih nyei leiz-latc mienh, weic zuqc mienh baamz meih nyei leiz-latc. 127. Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. 128. Weic naaiv yie yangh meih hatc nyei waac. Yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. Nor hoc dauh gorngv, oix yangh Ziouv nyei leiz-latc. 129. Meih njaaux nyei waac gengh puix, gengh peix fuc haic. Weic naaiv yie longc hnyouv gan jienv mingh. 130. Meih nyei waac porv nqoi se hnangv ziux njang nor. Bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh bieqc hnyouv. 131. Yie morngx nqoi nzuih tauv qiex hae nyei, weic zuqc yie za'gengh oix meih nyei lingc. 132. Tov huin mangc yie yaac Korv-lienh yie hnangv meih zoux jiex weic hnamv meih nyei mengh wuov deix mienh. 133. Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. 134. Tov tengx yie biaux ndutv zeix yie wuov deix mienh, weic bun yie haih ei jienv meih hatc nyei waac. 135. Tov meih nyei nza'hmien ziux njang, hmien ziux njang meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 136. Yie nyei wuom-mueic liouc jiex hnangv ndoqv nor, weic zuqc mienh maiv ei meih nyei leiz-latc. Norm ninh gorngv, Ziouv nyei leiz-latc se baengh fim nyei oc. Tin-Hungh nyei leiz-latc baengh fim nyei. Da'faanh mbuo zoux duqv horpc, wuov leiz-latc baqv mv zuqc mbuo, mbuo zoux horpc nor leiz-latc daaih hatc jienv mbuo nyei oc. Mv norm mv dauh janx nyei mbuox ninh gorngv heuc Nzaa^nde oc. 137. O Ziouv aac, meih se baengh fim nyei. Meih nyei leiz-latc yaac zingx nyei. 138. Meih dingc daaih nyei leiz-nyeic se horpc nyei yaac baengh fim nzengc. 139. Yie nyei hnyouv qiex jiez haic hnangv douz buov jienv nor, weic zuqc yie nyei win-wangv la'kuqv meih nyei waac. 140. Meih laengz nyei waac seix liuz, hiuv duqv kaux duqv wuonv nyei. Yie, meih nyei bou, yaac hnamv haic. 141. Yie zoux faix zuqc mienh mangc piex, mv baac yie maiv la'kuqv meih hatc nyei waac. 142. Meih se baengh fim nyei yaac yietc liuz baengh fim. Meih nyei leiz-latc yaac zien. 143. Yie zuqc doh naanc nzauh kouv. Mv baac meih nyei lingc bun yie njien-youh. 144. Meih njaaux nyei waac yietc liuz baengh fim nyei. Tov bun yie mengh baeqc weic bun yie duqv ziangh jienv. Norm ninh gorngv, norm haaix dauh ninh gorngv, daux gaux tov Ziouv njoux. Kupc. 145. O Ziouv aac, yie longc nzengc hnyouv heuc jienv meih. Tov dau yie, yie ziouc ei jienv meih nyei leiz-nyeic. 146. Yie heuc jienv meih, tov njoux yie weic bun yie haih ei jienv meih njaaux nyei waac. 147. Lungh maiv gaengh njang yie jiez sin heuc meih tengx. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. 148. Yie ziangh muonz nungx jienv m'zing weic fei fangv meih laengz nyei waac. 149. Ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, tov muangx yie nyei qiex. O Ziouv aac, tov ziux meih nyei leiz beu jienv yie nyei maengc. 150. Daav orqv za'eix zeix yie wuov deix mienh taux fatv aqv. Ninh mbuo leih nqoi meih nyei leiz-nyeic, leiz-latc, leiz-latc. 151. Mv baac Ziouv aah! Meih yiem nitv fatv meih nyei yietc zungv lingc yaac zien. 152. Yie weic hoqc meih njaaux nyei waac hiuv duqv lauh aqv. Meih njaaux nyei waac yietc liuz liepc wuonv. Nor hoc dauh ninh gorngv, daux gaux tov Ziouv tengx. 153. Tov mangc buatc yie nyei kouv naanc yaac njoux yie, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. 154. Tov tengx mbenc yie nyei sic yaac zuoqc yie. Ziux meih laengz nyei waac tov bun yie duqv ziangh jienv. Ndaauv nyei, ndaauv nyei, mv baac mbuo longc noic doqc oc. Mbienv nzuonx bung yiem naaiv. 155. Zoux orqv nyei mienh maiv haih Zoux 155, zoux orqv nyei mienh maiv haih duqv njoux. Ninh mbuo maiv gan meih nyei leiz-nyeic. 156. O Ziouv aac, meih za'gengh korv-lienh mienh haic. Tov ziux meih nyei leiz bun yie maaih maengc ziangh jienv. 157. Zeix yie caux yie doix-dekc nyei mienh camv haic, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. 158. Yie buatc maiv ziepc zuoqv nyei mienh ziouc youx haic, weic zuqc ninh mbuo maiv ei jienv, maiv ei meih nyei waac. 159. Samx mangc gaax yie ndongc haaix hnamv meih hatc nyei waac. Tov ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh beu yie nyei maengc. 160. Meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong-fim nyei leiz-nyeic yietc liuz yiem. Norm hoc dauh ninh gorngv, dingc hnyouv gan Ziouv nyei leiz-latc. Sin, mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo zuqc dingc hnyouv gan Ziouv nyei leiz-latc. 161. Zoux hlo nyei mienh maiv longc leiz nyei hoic yie, mv baac yie nyei hnyouv gamh nziex nyei se meih nyei waac. 162. Yie weic meih nyei waac a'hneiv hnangv mienh duqv caangv daaih nyei ga'naaiv camv nor. 163. Yie nzorng haic, youx haic, yietc zungv gorngv-baeqc nyei waac, mv baac yie hnamv haic meih nyei leiz-latc. 164. Weic meih baengh fim nyei leiz yie yietc hnoi ceng meih siec nzunc. 165. Hnamv meih nyei leiz nyei mienh duqv baengh orn camv, yaac maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. 166. O Ziouv aac, yie zuov jienv meih njoux yie. Yie yaac ei meih hatc nyei lingc zoux. 167. Yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei waac. Yie za'gengh hnamv haic meih nyei waac. 168. Yie ei jienv meih hatc nyei paaiv nyei waac, weic zuqc yie nyei diuh diuh jauv yiem meih nyei nza'hmien. Norm hoc dauh gorngv tov Ziouv tengx. Tau, tau. 169. O Ziouv aac, tov bun yie heuc nyei sing-qiex taux meih nyei nza'hmien, yaac ziux meih nyei waac bun yie bieqc hnyouv. 170. Tov bun yie jouh nyei waac taux meih nyei nza'hmien. Tov ziux meih nyei waac njoux yie. 171. Yie nyei nzuih meix oix gorngv cuotv ceng nyei waac, weic zuqc meih njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 172. Yie nyei mbietc oix baaux nzung gorngv meih nyei waac, weic zuqc meih nyei yietc zungv lingc se baengh fim nyei. 173. Tov liuc leiz ziangx meih nyei buoz tengx yie, weic zuqc yie ginv liuz meih hatc nyei waac. 174. O Ziouv aac, yie gan, yie gengh oix duqv meih nyei njoux en. Meih nyei leiz-latc yaac bun yie a'hneiv. 175 yiemc. Tov bun yie duqv ziangh jienv weic bun yie haih ceng meih. Tov bun meih nyei leiz tengx yie. 176. Yie mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor. Tov daaih lorz meih nyei bou, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei lingc. O ndaauv nyei, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov mbuo longc hnyouv doqc. Maaih deix yie doqc dorngc deix mv baac, doqc daauh nzunc dorngc mv baac diuh nzunc yie aengx doqc da'nqaang zuqc mi'aqv. Tov longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie laanh mbuox jiex laanh, laanh douc jiex mbuox laanh tengx jienv hoqc oc. Tengx jienv doqc. Laengz zingh. Tin-Hungh ceix fuqv oc.